pelo o tomata ele liula maia e tu mama ona faa malosi e kuaia o le fia fina Ole ai
se le ova Male mala e pae Pei o le kiona I oi Samoa Oi Samoa Pea ea Sa ufa fofonga Jo o fi mali Si o i tulangi Ua e masani I le ai biusami I oi Samoa Oi Samoa Pea ea Sa ufa fofonga Jo a fi mali I si o i tulangi Ua e masani I le ai biusami Ua e masani I le ai biusami
manu mataitasi ia whaaloano e netua o mai tato tapuai I Faumuina loa serio whapaleina oe I la ui I ngā Olo mamalu paia Ia whaanene ina Angelu mahau o le langi Angelu mahau o le langi Kerupi maserafi Manu mataitasi Ia whaaloalo I lea tua O mai tato tapuai Olo mamalu paia Ia whaanene ina Ole umanongi Whailea mataulanga Ola uvinga Tapuai I loa tuai totasi Olo pale lea Tupu Olo
Ala watu male whaalalo tātou tā poinga, tātou tūtūlai au mole mole mai le sa o tātou tamā ma whaalalo lava.
Where tātou tātou i atu i retu. O le ile toi tū ma le ola, o le whātūtua mai ki a tau, e ui lawa i noti, a e ola lawa i a. Tangata o umo e whātua mai i a tau, e le o ti lawa i o i le whawawau. Aua, le atu atu vale o tau loto, i o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i a tea. E te ele mea ino no whai i le maota o lau tamā. Tātou te tala. Le atua lo mātou tupu sili sili e se. O auru whale mai lau whānau ma lau a inga whātua tua i nei tū la fiafi. Lo mātou tāpua inga a mata o to e sauninga o lau au auna. O mātou wāla au i le ngango lau fio, ia fio maia. Fio maia e teita ina le nei tāpua inga, nei o mātou whaia o mea umalava, sanga wha sirisili na ai o lovi inga. O la mātou o lenga lea e ala i lau suafa Jesu. Amene. I vas fulmane lua al pese tātou te pese ai. I vas fulmane lua al pese.
Faumuina Nation paia na tua. Ola maua mai lele vangia tu se hanu. Ron tau pumomo. O te Faumuina le fai upe lua se fulu maleiva. Se ia fa ngata mai le fai upe tolu se fulu malfa. Fa fonga o le Faumuina. O afiong paia o tātou tu. O le tae au vai atua Ioane ia Iesu o maliu mai a te ia. O na fai ane le. Whauta ili tamai maa moia le atua. Na te ave ese le anga sala le lango. O ia le na ufai atuai. O lo muli muli mai le tangata. E sili o ia iata. Awa o ia na mua mua iata. O te le ino fo i o ia. Ai peita ina ia whaalia o ia ia Israelu. O le mea lena o sa wai e papatiso i le vai. O moni mau mai fo i o ane o whapea. No ui loa le anganga ua fio ifo mai le langi. E peisa i o le lupe. O nofo i o langi. O te le ino o ia. Peitai o ia na awina mai a, e papa tiso i le vai. Na feta lai mai o ia iata. O le e te iloa le anganga wa fio ifo iai. Ma nofo i lunga iata ia. O ia lava lea na te papa tiso i le anganga pa ia. Mo owa ia foi, ma ou mori ma o ia lava. Le ano le tu. Le family mai le tua i le Faumuina na fiong pa ia le se yao i le whaavau lava. Amen. Ya, tūlai le. Ava male whaalo alo, sta wai. Ia vai ane fo ile. E mpapa au, sauninga le neia fiafi. Sua le sunga le taitai, ta mawha tonu, male whalitua. E le ngantai lea, le paia le au whai ngā luenga, Sofia le atua i so se whata whai tauranga. Su fo ia, ta ma pensione e wa mapu mai le au ma ngā ruenga fiora o fionga le te akono to ina ma le whalitua e le ngā tai lea o le paia ma le mamalu o le tāpua inga e le neia fiafi ia e tina ia tātusanga ma le nofo alo ma le paia o ainga na lua o tūrai ia wa fo ise upu fa mafana o le neia fiafi o le launga i le suafa mamalu o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ioane matau mōkua a o le fai upo e lua skulu ma le iwa o filifilia e au iai manatu o le fe au momoli o le neia fiafi o le tae au wa waai ai o ane ia Iesu o maliu mai ia te ia. O na whai ane lea whauta i le tamai maa moea le atua. Nā te ane sea masala le lalolangi. O le autu o le nei aso. O filfilia. O le autu mai le tus whaita waso le kalesia e whakasa. O lo iai le autu o le aso le nei e whampea. O le ua filifilia e le atua. God's chosen one. O le ua filifilia e le atua. O lo
Fe ilafi mai pe ni maa te o ata. I to tonu o le tuspa ia. I la tou na filifili. O e na au iai le whaasoa le atua i lo lantou soifua ma le ola. E whao ngā ina mo ana whi au. Ai maise o lona fina ngalo. O nisi o i lantou. Sa wha maoni mausitai. Na alai o na au le whi au o le atua. Ao nisi, na pā ui le tele o vaivainga, wa wha vaivaia e le fili lo lanto wola, ma wha pe nā ona le au ai le whi au momoli po le finangalo le atua. I le mea waia finangalo iai, peitai e le imuta ai, le wala au pea o le atua, ma fili pea ona tangata. Tangata filia e whaia lona finangalo. E o mai lai le whenga inga fōu ina ua fio mai e su. Wa leto e la ngona, le siu fofonga feta lai mai o le atua. Ie filifilia. Awa o lea ua fio mai lo na alo e totas. O ia ua sau e whai masuli wa aia o le atua i le lalolangi. O ia lea e whaapea mai ai le autu. O le ua filifilia i le atua. Yesu, le upu a le atua ua liutino tangata. O Yesu, o le alo filifilia o le atua. Na mili tino fantasi ma le lalolangi. Na ia umaia fo i le tala le lei, ma whaatala le lei na ai. He ua muli ma tali tonu ia teia. O upu ia le whai evangelio Ioane. E tusa ma le moli maua Ioane le pampatiso. Ina ua vaai Ioane le pampatiso ia Yesu wa maliu mai. Ona whapea lea wana upu, whauta i le tamai ma moe le atua. Na te ave e sea nga sala le lalolangi. Tamai ma moe le atua. Po o Yesu. O le tamai ma moe wa filifilia le atua. Na te ave e sea nga sala le lalolangi. O lea e tala noa Ioane, ia Israelu, so se Israelu. Lea pe ona Faumuina i le foi upu e tolus fun maltasi. O te leiloa foi o ia, ai peitai, ina ia faalia o ia Israelu. Leva na tatali e Israelu. So lātou Mesia, e sau e fesoa soani ia i lātou e tau mo lātou fili. Se Mesia malosi. A lea ua, fio mai Yesu. O le tamai maa moe a le atua. File mu. E lei sau o ia e tau ma fili o le lalolangi le maa losi whale tangata. Aina sau e whai loa le fina ngalo le atua po lona tama.
O isara elu o le nuu filifilia o le atua. O le nuu na osi fea ngainga ma le atua. Lea iai upu o le fea ngainga e fai o isara elu mo nuu. Ai fai au mo uatua. O lea fai loa Ioane. O lana mori mau tutu lea. Yesu lea. Yesu lea na mua mai o ia ina ia mori mau iai. Le alo filifilia o le atua. Lo pe pese le au fai evangelia. Ile ngalu wenga Yesu le lalolanga. Le ngata ina ia fola le tala le lei. Ia o tangata i le whaantua. O tangata ina ia sava vali le ami o tonu le atua. Ai sa ia wha malo lo fo i mai. So se tua inga mai. Na au iai au le li i ma wha malo lo. Ai le tangata na oti na ia toi whaatu. Le ngaru e ngā tele le nā Yesu. Ai tā lofa. I lona lofa nau tai. A le ino sia ia ma i tangia. E tangata e le tali tonu. Ma e lantou te le talia le afio mai o le ali. Ta lofa i le tamai ma moe filifilia le atua. Ino sia ma i tangia. Whape nā le soifuanga. A tau mawhai antu i se mea le lei. Ai whai tai ma i sa. Pua ngau ngaunga. Sa tauro ma fasio tia. Ui o lea. Sa toi tū manu ma Roma. O le soifuanga o Yesu a whai ma wha o onga. Le tangata filifilia le atua. E pua ngā tia lo na olanga. Ona o le tana le leia le atua. Le anga o le tana le leia i sāma i tangia e tangata le talitonu. Ai ma eu le onu sai o le ali. Whaua onga lea. Wa wha o mai ai le soifua o lo tātou wali o Yesu. Ia lava ono sa ia, fi tā ma whainga tā o le ngā ruenga. Ai maise o le soifuanga. O le mamea. E ma whai ono whapea. O ia o le tangata filifilia i le atua. Sa te lelo na sao ta ua. Le anga sa whailo na soifua ma lavea i sela i te tonu o lona a inga. Le ngata i le tinama le whana. Ia e whapea fo i le a inga ponto. O te le masani a le mamea. Ia a o tala a ave o lona soifua. Se soifua sa saa iai e le atua mea lofa. Sa ia wha soa atu. Ai se tasina au iai le lofa o le neito ina. O le soifua na filifilia i le atua. Whaalonga fo i sa whai ma tai le. Mawhtanga lona a inga. Whanga.
filifilia e fai mataitai. E ala ona filifilia le tangata e fai mataitai na ua tali tonu wina. E le ainga ma ilantou o ilalo lana taitai. E le pa iae o le tampua inga i le neia fiafi. Tinata alusanga ma le whanau. Pea ainga ai le nganta i leo le kale sia sa tautua ma ngalue ai le mamea. O i tātou uma o tangata kerisiano. O i tātou uma o tangata filifilia le atua. O tātou filifili e talitonu ia Yesu ma lana whaaolatanga. O tātou talia o ia. O tātou filifili e muli ia te ia. E le whaatei mai le onti. I le kerisiano wa moni le whaatuatua i le li. E ui mai e matui ti ngā. O le o mai o le o. A o le tangata whaatuatua. Ua lava tā pena lona soifua e whetai ai. Ma ia whainga tā. A o mai ke riso ia i tātou. Lona soifuanga whia ngai ma mea ti ngā i le ola. E whape nā fo i tātou. E iai whainga tā tātou te whetai ai. E iai ti ngā, e iai whaoso songa. A o mai le li o le tangata filifilia le atua e le solo muli. O le tangata filifilia le atua e a ngā i luma, e sa vali pe i luma. Wa whainga tā e wa ai ae i le atua ma sa vali a ngā i luma. E tātou wha malo losi, tātou ai ngai, aua nei a vea lu i tau o le ola, e mai se foi o le o, mai o le oti. Ma ala e nofo ai pe solo muri lo tātou wha moe moe. Ina ne i ngō tounga, ai a vea ti ngā. Ma ala e whaatupu tele ina ai lo tātou fia ma lo tātou oli. Ina ua o tātou mauti noa. O loo i lea lii lo tātou wola. Ia walu le malanga le mamea. O alava ni wha o onga. O nia o onga. O a foi ni mea tā ua i lona soifua sa saa antu. E uina le toi wa ia ola pea. Ia whai pea ma wha manatu i lona soifua. O Yesu ke riso. Le tamai ma moe filifilia le atua. Na umaia ina ia tongi ola ina nga sala le lalolani. Lona toi tu manu ma lo mai le tunga mau ma le onti. Wa avea ai tātou matangata wa filifili moni. E muli lana whao la tanga. Ia tātou tūtū mawai nei maso uma e o i le whaavavau. Amen. Tātou tūtū lai, tātou pese se lau, lua sifulu me lua.
se lau lua se fulma le lua le pese. Salve tu
Mole mau whanau. Ia a uma na so e lea ma le tua fine a so ama blowers. So mai lea ma le pefe au pensione a rima Mamea. O le tua fine a le vai. Fionga a Faumuina. Ma lie tua. Ia ma pali whawea. Tātou mole mauna. Ai mole silafia le tātou tapua inga o le tala mai fale maleu. Ia afa le ono o umal tātou sauninga. Ona iai foi ia. Iai ona o le vela o aso, ma le vela o le tau. Ala wha mua tātou mole mau ia. A maea mole mau ia. Ia ona wha solo mai le o isi mole mau ia. E mole mole ifo. E a wha pēr uma mole mau ia o alongo atu. Ai umal teimi. Fingalo mani lia le a o isi mai maliu. Tātou mole mau na wha mole. Tātou mai loa. Whanau. Mole tō fine a soama. Sunga whewhea o mano lo. Tō fine a rewai. Tō a Faumuina. Ia mole sunga a pali. Aftai. E bubua na whatara whatu. I taitai sa ninga. Na suna tua ino whatonu. Kau ni whamusi. Na suna whawhengainga. Taulangi o tamau e nea inga. No sunga whamusi. No sunga tua ina na whetalai. No sunga whaktai. No sunga na whau Mamea. O te whatalu whatu foi sunga whawhengainga. Manawa, maono, a tō whatua. O te whatalu whatu foi, e pa ia ni malu. E kāresia pepereane sa mosa iu. Ai mese pa ia manu malu a whia mai. E moni mawina le toi sauninga o le mātou tamā. Whare ai. O te whamahanu atu foi. O pārangi no matoa inga. E moi o matai. A lea si. A o pēr. O rungu inga la. O la. Whaino moni mau. Whasamoa. Toi whapārani. Toi whasamoa. O ele si whia. O lo ingoa o tai maali e utu. Aina mua lupo. Laulima. Va ai Mamea. Whamarulu atu. O le lama mai si o mo. O le hanui Samoa. E whalamlame na toa inga. Leo tō pē, saunga tāla pē a. O nei vai, this whole week, o mā whauwhau, vai aso atoa. Tō tele langa moni mau whānau, I lok tamā. Whenei, a lofa lok tamā. Ke le alo, le awha I a ngāso. O mā awha eti, whapea, sa o e kaka ne whenei la kukana. O mā homa eti, mo e silfia, lo tamā, o kasi sawa. I aso ala, before Jesus. Before Jesus, o kasi sawa lo tamā. O lo tamā, e te vai e, e se tanga tamā rusi. Na e, disi taini na e mato whaalavrave I le otavo I PRC Newton. I aso la, you get a whole leg up, le vai povi, I love povi, sorry. Ia, na ave mako fale, na ile ven, na whapelo te, so ave le kon fale. E we, la kuro eki, le whapele, ile, alo e, saunoa. Whapelo se, oi, kawhiwhi, a dad, mama, winga, ese le malie. Ese le malie o winga dad. Tasi ale, I'm going to share one last memory. Oh, my name is Ututila Totegi.
I le vai aso lea, le aso whanele, le aso fua, ma ua ma mam, ma dad. Wa usu, ave mam, ma moli mam, no fue fue o ya dad. Ia ele uma e whamelo de ia. Whameso kau. Ang whai te, ke no sa whasamoa, ke o sira whasamoa, nela o whai whapara. O loka kalo e loka maa. Wa whai e. Whaftai, o ma o ina ia tea. Whaftai mo no sai. O mea umana e whai na ia tea, no lela o tau whai whai. It's tono mātou motu, it's tono mātou āina. O lela o good girl, lela o tō ala, e whai me umaia, le tai whai mai e te au. Taro whaisi o te mā, e whiua whai, kako me kako āina, o lela, wā tere whakarawe mako āina. Ai, this whole week, ola mo kako o aku i mako whane. Ola mo, alofa sa whai te I neka ngako kele I loa. So for me, the last thing that Dad said to me was, whakaiha si o whingi. Lewa e ki a komo. Lewa e kara au. Lewa e makai. Lewa e whenua kusi. O mea mai e sa whai Dad. Anga lama whakaiha wa ui loa. I knew that Dad was going to go because wa aya na maka wa le la va wa le la va Dad wa fai la ya wa ke la ya Dad se Dad se o ka fa tenga le kai kai so le ki fe kusi me yo la una ia ma fe o kani ka ta fe me la ka la ya a le la ko so ia le ma fa mo le tina le ai o pa lo ki na ai wa I love and much alive. Thank you to all our friends and family who have pulled through, who have come from Australia, Dunedin, Wellington, Samoa. We can't do this on our own. We hurt, you hurt, and we're trying to be so strong, but my mom is the strongest of them. And me and Toa take after our dad. We are Kangi Valley number 1, 2. But my dad's legacy will live on through me, my sisters, my brother, and the grandkids. And we thank you from the bottom of my heart. Amen. Muna whatalo whatu pa ia mana malu wā whila. E mei aso, me se le tato o Faumuina. Family atu, my malu is going to be in Samoa. English. English. For those who aren't aware, my name is Eti, the only brother of Laulima and Talo. This is my wife Tanil, this is my daughter Deao, and our son Apa. I tried to write some notes, but it's just a gibberish at the moment, so just bear with me. As Noah touched on her mori mau, our dad was a real heart man, especially on us too. He had a different way of parenting with us too. He was, didn't use his voice, he used to use his hands, but that's part of life. We learned the hard way. Just my memories of Dad. There is a lot, so bear with me
for those that aren't aware what Galongas is the church games, PIC games that they always used to have at Point England, out in Point England, and we represented the Mighty Whites. So if anyone knew, every old local would turn up in their yellow lovers, and we'd turn up in our whites and play cricket. And by the end of the day, my whites were like all brown because I was really good at fielding. You know, and you had to be because you had some really A-class bowlers. Toi Sulu, Lester, you had Mikai, Fafo, Poleausa, and then you had the B-class, that was Filinga, my dad, and I was always in the outfield, and that was my job. He'd make me run all the way around, like I'd be on this side, he'd wait, and I'd have to run from that side all the way to the other end, and I had to go even like further when it was his turn to bowl, and he knew that no doubt he'd get smashed, and I'd be like 3 fields down, and sometimes I'd have to run through full of ears to catch the ball, and no doubt luckily it stuck. So yeah, but some memories, mine are just more sports. I played, as a kid, I played for the mighty Mara Saints up. So yeah, and I thought I was pretty good as a little kid, and as you understand, kids get better and you grow. And we used to play outside teams, and there was a team, Iputau, and they had this guy called Leslie Wanikolo, and I was the fullback, and of course he'd break through 7 guys, and I'll be the fullback and line up to try to tackle him, and no touch, missed him completely, and come half time, Dad would walk up, we'd have our team huddle, and then all I could see was Dad walking up to me. I'm like, oh no, not again. So yeah, and then the boys on the team were like, oh, gotta give him a try. But carried on. I gave up league. I was disheartened, and so I had a bit of a gap year, and then I went to Mags, and he didn't know that I'd signed myself up to the under-15s, and then when he found out, I was like, why are you playing rugby? And then I had a good friend, Gavin Williams, and that's BG's son, and I'd use that excuse, oh Dad, Brian Williams said I should play because he thinks I'm good. And so then I carried on playing rugby, and and then carried on to suburbs, got to play with cousin AB. That was something special as a young buck. We had this little thing every state of origin. Dad was Queensland. And I only chose New South Wales because I knew, we'd have a little bet. And, back then, New South Wales, they were pretty good. And when we'd win, he wouldn't pay up. So I was like, waste my time supporting them. For those that weren't aware, Dad was a taxi driver. He used to work for 529-1000, the cheap cabs, and then he also done yellow cabs. So I'd taken the path of some of the other boys that came through and done their morning, said some stories with us during the week. I won't drop names, deacons, and Fefe elves, people that are now Fefe elves. But I strayed and I was led down that road. And my boys, Missy like has and dames, they knew the drill. My friend, they knew the drill. We go drink at the dental clinic, which is Damien's little man at his mum and dad's house. And when we had enough to drink, we'd load up, go to town, and they knew, the
okay, we're going to walk down the street, Queen Street, and then when they said, and they knew, oh, yellow cab, and then they'd all circle around me and be in the middle just to protect me so that Dad wouldn't see me. And then other times when I made rep teams, I didn't tell them where our games were. You know, like he'd ask, "Oi, where ka alongangi?" I say, "Oh, Tauranga," but it was like at Eden Park or something like that, just so that I could, go out. Yeah. Sorry, bear with me. I'm nearly finished. Dad, I'm sorry. I stayed on that path for a while. I left church a long time ago, lawyer to the AU of Glavo. I know you kept on asking me many a time to come to church, but Dad, I'm not a bad person. But yeah, I'm sorry that I didn't finish uni, sorry I didn't become an All Black, didn't play for Manchester War. But I know you're happy of my achievements. I know you're happy that I joined the police, and I know you're proud of that. I know you're proud that I was the first one to get married. Yeah. And I know you're proud of me being the first to give you a grandchild with Dale Brooke. And then obviously the kids came along, the 5 here, and it was different. It was like you had changed, like we heard a lot of stories throughout the week where people would say, oh, he used to take me aside, give me words of encouragement. He used to slip me extra, $10 here and that. We didn't get any of that stuff. And then, like I said, the kids came along, and he just turned into a big marshmallow man. He was like, he was a different person, and I respected him for that. And I was like, my kids have asked me, Dad, why don't you cry? I gotta be strong for Mum, be strong for my sisters, and strong for my kids and my wife. But thank you for everything that you've done for us. Thank you for the lessons. Thank you for being our taxi driver. Even though you're retired 7 years, I bring you up last minute. Oh, Dad, I didn't get out. Oh, can you pick this up? Thank you for dropping everything to pick up our kids, not only mine, but Paul's kids. Sorry for taking too long, but thank you to everyone that has sent through messages of support, love, gifts, presents, monetary, and even all our family that we've had come through at home. Now, I'm used to sitting at the back, peeling potatoes or lawing pusa, but this has been it's been real humbling to see everyone there, and thank you to each and every one of you. I'll shut you a beer when we get to that time, but thank you. Kia ora, talofa everybody. Wow, I've spoken at funerals before, but
Tina. It was all by myself, the only outlaw. The family's very grown now. I know for a long time when I first started dating Iti, Talo and Lima really wanted grandkids, but back then, I was a kid myself. That wasn't going to happen, but I know that you were both very happy when Iti and I got married and we had our first baby. It was your first grandchild. I know that Laulima was so happy. He came to the hospital when I just had Dalebrook and I had been starving. I had eaten because I had a C-section and he said, "What do you want to eat?" And I was like, "Some Burger King." He even got it and gave it to me. The nurses had walked in, I'd been throwing up. They said, "Have you eaten?" And I'm like, "Yeah, people got me some Burger King." The look on their faces because I wasn't meant to eat. But he was happy that I was happy, if you know what I mean. He talked about him being a taxi driver. Who the heck gave him a license? If you've ever seen us driving in the state of his car, my God. And when he retired from being a taxi driver, I know that he really enjoyed it, and then he became the children's taxi driver to school and after school and to all the activities. And he was so cute. He would turn up all dressed up smart with his dress pants and his shirt. He'd get out, and when the children would come to the car, he would open the door. You know, I could call him a Z driver. I was like, "Oh, never that for me." But you know, I just loved how he took his role so serious. You know, making sure that he was early, getting the kids to school on time. Except one time, Dale would have been about 7 and we asked him to take her, I think it was like his first time, you know, so we said bye to her, she went up to school, we went to work, we got her out to school. I was like, "How was the wedding, babe? Well, Papa," she's like, "Oh, Mummy," like, "What's wrong?" "Papa took me to daycare, not school." You know, obviously forgotten that she started school and was no longer at daycare, you know, pulling up to the diary and she's like, "I don't go here." But, you know, we were grateful for the fact that it eventually got her there. Lima, I just want to say thank you so much. On the day that Iti called me that when you passed, I'd already been with my auntie, had passed earlier in the day. And I knew when Iti called me, I knew what the phone call was, but in my heart I was in denial that it was going to be your last day. So we go to the hospital, you know, oblivious, like, "He's going to be fine," you know, but getting that, you know, that was going to be our goodbyes. I love that you waited for the children to all leave the room before you took your last breath, and then I got to be there with Talo and Iti and the girls. It felt like such an honour. I always believe that everything happens for a reason, and I love that you let the children go out of the room because it wasn't very pleasant, but just the fact that I got to be there was a real honour and a privilege. So I thank you for that. And this week's been amazing to hear all the wonderful stories that everyone's been telling. And I know that you always ask me and Iti to come to church, and we never quite made it. Sorry about that. But I know that when we went to Kalongas, you were happy that I could play sports, and so could Iti, and that we won the tag game with England, and so that made you really happy. And I know that you wanted him to finish his accountancy. Yeah, that's not going to happen. I'm sorry. You know, he's the man at his job, and that's the work he'll do, and serving people as a policeman is what he loves. And the other thing Iti's very good at, I don't know if you realise this, but he's very good at coaching the kids at sports, and it's another way of giving back to the community and serving people. So, and also the last thing, Lima, sorry about the last things. I realise that Iti is a lot like you from all the stories that I hear, even the stubbornness, even the headstrong, that's very Iti as he's getting older. But what I love that when you were about to take your last breath, I'm there comforting Iti, but he told me not to do that, to comfort his sisters instead. And I realised that was a beautiful quality about you, that you would always put others first, and I realised that my husband has that about you as well, which I really love and cherish. And I thank you and Talo, because if it wasn't for you two, I wouldn't have my husband. So thank you very much, and thank you everyone for coming. Well, katalo fatu, ile paia mane mamalu hafia, katalo fatu lo sumele tata insamua, dia sui fakenga, ya, wala na mai nei, ya, lo wingwa, what's a fight? Rebecca,
Laulima, Va'ai Tasipali Pasina. Oa ole lona toi ole whanaunga Laulima Matala. Ia, ole a e pupu la valaptala. Nana te manu te teini. Ai, o te whia moni mau i le teini sa matu la iti ai. E te le lama le mea o ngana o maua mai o mātua. Ia, o le a o ngala lea, e sāle ngamu i te tonu le whale. E whata ua ia la ua, e mawhai ona mātua tautala i le ngana sa ua. O lea la, o te whawhitai le atua, sa tūma losi o mātua, e ao mātou i le ngana sa ua. E teini nei, o lau ngana menga, o le whamatala upu. O te mimita, ona, o o mātua, na whai moa, na maua i lau ngana menga, o te whai ngana menga, e whamatala upu mo tangata solitula whono, mo tangata e sulu whai atu i le whale mai, pe ama mai. O fua ia nganu wenga o mātua ia au manou o langa. O le nona lua la o moli mau, o le mawhanau. To o whāle mawhanau. E ese le mawhanau le mawhtanga. O la whanau, le mawhanau. Ma o mātua. Ai mai se lava e toia ia. Mi sia nei oe papa e lea mawhai ana whamatangai. Na munga o lo ia au. Ai o te whawhetai le atua. O lo fōhai mai le loto mālosi. E ala i tō talo sanga. Whai pēa mona mātou āina. A mata mai lawa i le tenina, ta whia mato te mā i le whale mai. Oka, le ano ai o tangata, susu atu, ta talo fōhai mea nofa mo le mato te mā. Dad was ready, and that's Dad. He never wanted to be late to anywhere. He was always on time, as I remember, but he never wanted to be late. Le asona umai le soe fō na mātou tama. Ina wa tai mai le fō mai a mātou a mea. Wa fia na ia i le mai o le kanasa. Wa tama whai mātou e whitu na i o mātou na ngonga mau mātou mawhawhau. Ma tama whai e talia le tala le fō mai. Whai atu le fō mai i le mātou tama. Laulima, you have cancer. Paule tala le mātou tama, whaafitai. Thank you, doctor. O nā alu rola i o le fōmai. Ia, o mātou ne, ia, o le tangwhaiwhai le process, la. O whai atu lo lau tama. Dad, ia, fusu mai o mātou. Fusu mo whanau ne. He was ready. And that's very important as a Christian, that we need to be ready for times like these. I'm really at peace to know that Dad went and he knew where he was going. That's why if he fear lava lo'ona, o te tangi, so umala tangi vale le tangi vale le matutuma, le mawhonga te tangi e, fia. Iei fo I whaanono, nei o le amisia le mawhtanga. E pule le atua, e le ai se whai loto. Whawhitai lawa, mo le nei awa noa. Le a whai atu le tala pūpū, o si mawhanau, e wine le lato mawhtanga ma le tamā nei. Okay, baby girl. Okay, who's first? Loki? Okay. Oh, come on, quickly.
I loved him, and I will always miss him. Talofa lava. My name is Letia Alto Samawatalia Jacinta Basi. Today I'm going to share some things about my papa, aka my teddy bear. I'm grateful for all the times I slept with you, Papa, because you kept me nice and warm. I'm grateful for all the times I spent with you. I will always treasure the times you whispered in my ear and said I'm your favorite grandchild. Until I heard my cousin Dale and my brother Leach say that Papa said they were his favorite grandchilds too. I'll always love you forever and ever. Love from Princess. Ai. Leo kele kole o mga pakulou ia la fionga tai Maria fa pele. Songa ya umkangi songa wenga fa pele. Tau fio poko ni Yesu. Ele umira u from kalanga ele ku e faisa from kalanga, but I have to say something because I was the best, I was the favorite. Luai ku mai luai ku lama lima minggu ke la ku fai ko. Kele ia le wa onga ngo ka mau mai ile mafukanga ma Laulima ku lo suafa. Kele ia o mafukanga o yo mengo ka mau mai ile nga ko le lofa loko mau lalo o mea lava ka mo fai ko inga yo ngalo mo ma longa fanga o fa penga pe ia le treatinga o la kali mongi o kama o ko ingo o Laulima por ma ko kama e paua kele fo ya me paua mere ke va ia ko lo ke fia i wa ko ingo o le yo o ma ya o le ukulo o le ai a ko lo o Laulima kele ma ua inga ma tafaito ma mafanga o makua kinga inga sko inga ma inga kamu fainga le nga ko kupe o mea o le ave mo linga o ka meki wa o kele ave afi o kele ave e ma fu anga it's not about me. It is Dad's family service, so yeah, and then Laulima Momoli kulo so for makai molia kuya alfa anga mo oil kama ko kiloanga ka umafkanga le ai maso sise o le masa o umba menga fa so banguia lo malanga ya mawa so mfuanga le langi kalo mai mo mako alera como foi afuia e awangi ko lusi la kingo ia peia e foi peia fo ringo oi ya ma so sangi kausi ia itina ya talo. And for the sake of all the non-Samoan speakers, what I was just saying is that I am Laulima's favorite. Thank you. Ya, talofa. Ya, moele silafia la une tangata. O au, o toe moli la au I fongaa Rosetta Mamea. O au, o le wii o whānawa matou mātua. Ai, ele o au o le wii wha mau oa. O au, o le wii wha moe ina a le matou tamā. O au, o le boss baby. E mafuala tala, ona, o leo te uina. O le Mamea Laulima family tusi whalavelave.
Mai lo mai titi. Na o mai tau. Le mātou tama. Ilona nau, ilona ainga. So o se mea. Ia, pema o tau whaafofonga ia tai malie ma o matangi. O la ua, e no nofo e fale. A o ma ua, ma te o ma o matu matua. Po le ale mea e ave a ma ua. O kele ulopo le anma fua anga. Ai ona, wa matou tuputupu wae, wa matou i loa, fai le mea e le lei, e tau wai lona a inga. E lua lava mea o te fia whaasoa atu ai i no matou tamā. O le mea mua mua, tele lava ia tā leni o lo o nofo matou ina. Ia, e so o ia, mo i lava i le ta aloa eki. Ai pei ona tau whaafonga i matou tene isi ilia. O te toa kona loto, e pei o lona tamā. Ai toe loto vai vai. Pei o te whaitoa. O le, e whai moa le mafutanga le autala voule a Newtoni. O le prestene tangi vale. O le prestene matanganga. Nai atu mai nei. Po le a se mea o whai. E tangi e malingi ona loi mata, ona ua vaai atu ua le lei se mea ua mawhai e le autala vo. Ia, e whape nafo i o matou a inga. No matou a inga mata utu, na matou a inga i a whenga, e fia lava ia, e fia lava le matou tamā, e au pongi wha moe o lona a inga. Ia, le alawan, ia wha malulu atu tatu ai. Ua malo lofo i aki. O le a tu'u lo le ngaluenga. Ia tai malie. Ia, mawhata harima le nofo mai. O i po se unga lan. La te whaia, whaalavelave ala au makauku. O le aua whenga. Ia, o le matou ainga a whenga, o le vai aso lea pe au lia. E whai ei nofo al matou ainga. Ia, pa ngā lea o a whenga, whaasao na matai tamai ta. Manu, o te alu. O na lea, o ma ua maanaua, e ngoa i ainga o le matou tamā. A o eti matawhaitoa, e ngoa i ainga o le matou tina. O ma uala, e tawana mātou mālosi i. Ai pe o na oa uale tū mālosi. Ai matamata o vaenga lea. O le lona lua mea o te maitawina i lok tamā. O lok tamā. O le tangata e fia e entertain. O le tangata e matuai. Tau saa fia, lona saa. E matango fia, lona si ufofonga. A e whaalongo nei i lona pese o le malu. Tusa le malu wha moe i nā lea le au whai pese a St. Luke's. Lea la walu. Na oti mata au whai pese lea sa. Leiloa, po whita nisi aia le stoe ino sau o le malu o mātua. Wale la ngona lona si ufofonga. O le tamāloa e mā nei alona leo. O le tamāloa foi. Wa ai nei lona siwa. Oka se mānaia. E tau sa fia lava ia, e le ngata i ona winga. Ai maise lava i ona au ainga. Dad, o te leo te toa, ona lea, ia. O te le lopa lalo tāi. E so o ia, oi, ai o te ilua, oa, o le best entertainer, ngai e whea lolo lia leo at o vaenga lea. Ai, matua i mānei alo leo. E whea lolo au le siva pole sasa alo vaenga lea. Ia ai best a ai,
pangalea ualu sio tama. O le tapu al matu a inga wha mausili, e sao na tase manu. A o au, wa lepa on fia whai. O no lo tama. I le tū mai meo lona a inga. Ia, e so ia. O le la walu e whaanga se maka e kuskusi. Ai peo na ofai atu na tatama tali nia e le siva. Ia, o mato alo whaanga e fia whaali la lea i le mato siva o a umanai o uso. Ia, o le a mato to e siva tasi mo le mato tama. O le pese lea e mato te siva ai. O le pese lava e masani ona koa e ia i maliu ala tu ai. O na saa fianga mo se ua maliu. O lea la, whamalulu atu. O la au sipa. Ia, pēna whai atu. E tau le lei. O le la topi mai a. O le mato alofa anga le namo o mato tama. Whaftai le alofa le tua hoa mai e tātou le mālosi le ne I tula. But I'm going to say it in English because my whasamo when I'm nervous is rusty. So o soamalo mua I fiku wongo ka fiku rua. So there's 8 of us, and we are a very happy family. My brothers and my sister, we all have disagreement about things, but Lima's the worst one. He always
always tell me about, you know, Samoa, but I never say anything. But I know his heart is always love for me and myself too. So we never have any disagreement or argument. So I want to thank Talo because it was my role to take over my family, but my brother got it, and she goes everywhere with him. He's such a busy man. And Talo, thank you very much. Now you can rest. From our family. And I want to thank my family because they really enjoy life with my brother. You know, we're a happy family. We get up there, we dance, we do all sorts of things to each other. We always go home happy. That's the main thing. So life is too short. Enjoy life and make sure you ask Jesus to come and live in your heart. Because my brother, he's gone to heaven. Amen. Yeah, that's where we should all be going after this world. And I'm just so, I was crying because I prayed for my brother, you know, and when my niece told me that he accepted Jesus in Talo, I was so happy I can die peacefully. So please, make sure you know, good work is good because that's what God wants us to do. But make sure you have Jesus in your heart. Invite him. Tell him that, forgive my sin and come and live in my heart and make me a person so I can be with him. So that's all I can say. But, there's one thing that my brother and I, our dad was a boxer. And he was a trainer. So anyway, one day Lima said, "Sis, you want to have a go?" And I said, "No." And then all of a sudden, this bad thought came to me. "Oh yeah, I'll fix him." So we both put boxing gloves, and then we have a go. I punch him in the nose, and it bleeds. So that's one thing that. And another one was our dad was always hard on him, but you know he loves his parents. Sometimes I don't, say it, but my brother, he show it in action, and he tells them all the time. So make sure you tell all your loved ones you love them, because I was crying because I didn't say goodbye to my brother. I was going to go and see him on Friday and tell him how much I love him. But never mind, I'll meet him in heaven. Yeah. God bless. Mum said a quick one, but in Samoan, that's, we'll see. My name's Andrew Blowers, son of my beautiful mother here, and sister here, Louise, Marie, and son Solomona, Tara in here. I just wanted to just quickly, Uncle was obviously a husband to amazing Talo, and I want to reiterate, Talo, you're an amazing lady. We have so much respect for you. A father, a brother, an uncle, a friend to all, and a father figure to many of us. I'm sure there's many of us sitting here saying, wow, Lima, you're a father figure to many. Laulima was a giver of his time, but most importantly, his big heart. Never forget, the van, the white van, you guys know it. We pick up people
go to Galamas, and it didn't matter who it was, they were family. He would drop them off all over Auckland, and they become family. For me, the family, I never knew whether you were from another village or Talo's family, we were all one. And that's the great thing about Laulima, is he brought us together. And we've all been blessed of his giving. But there's the other side to Laulima, a philosopher, a storyteller that we all love. One of the three areas that I know Uncle loved, and we would spend hours on Sunday talking, obviously sport, culture, his Samoan way. Like my mum said, that's why I'm speaking Vailangi, because Uncle always wanted me to speak Samoan. I'm getting there. Nearly 50, but that's okay. But his faith in God as well. For me, the culture part. I remember in Oiraka, in the house, we looked over the park where everyone was playing rugby. And Iti and a few of our cousins would be sitting in the garage watching them play rugby and go, we want to go there. But Uncle had 4 sacks of coconuts for us. And he'd make us husk all Saturday while we were watching. Iti was the king coconut husker. But, moving forward, and the next week we would do fish. We'd go to the market, get the fish. And the next week, we bring whais. And we even though at that time, as young men, teenagers didn't want to be on that field, we were learning. And for me now, I've been so grateful of learning the Samoan way. The second part was sport. And I loved Uncle. He was 20 years ahead of many coaches, even the All Black coaches. Because he would always keep you humble. You play the best game, and you still tomorrow, once you improve. But the thing that he always said was, be smart, use your brain. And that's something, back then it was all about being tough and rough. But Uncle, no, being smart, how to improve each day. There was one evening, we were playing, Mount Albert Grammar was playing St. Paul's. A lot of us were friends and family in both teams. And we had kiki practice on the Monday. And Uncle said, we're coming to watch you. So he came and watched our game. Monday training at the domain for kiki. He got the ball, the bouncy rubber ball. You know, the ball, gets him, just to go and fetch for him. He said to all of us, he goes, I watch your game on the weekend, and you lie on the ground, and the ball's gone. You need to bounce up like a rubber ball. And that was a story that a lot of us young men, we didn't want to laugh in front of Uncle, but that carried us through our life journey, whether it was on the rugby field. I had the opportunity with the All Black coach. He loved the stories of Laulima. And he asked me to speak to the team about the rubber ball, because we needed 15 All Blacks on our feet. And that story is legendary. It's gone around the world. Harry Grant is Queenslander, so when you mentioned about Queensland, Harry Grant, up before State of Origin, he texts me and goes, the rubber ball is ready. So you think Uncle is just, Auckland, our family? No, he's global. And that was his mind. He's smart. He's very smart. But the last part is his faith. I'm going to finish up. And that is, I'll never forget, every evening, the light goes off. And Uncle would pray for 30 minutes. And Iti and Noah was sleeping that time. The light gets on. But for me, like my mum said, that is our Laulima. He is in heaven celebrating, it's that new body. But I know God has been with him. He's been a giver. And there's a story in the Bible about what you reap
But what you sow is what you reap. And that's Uncle. He threw out many seeds. And here is the example of his family. So I wanted to say thank you, Talo, and the family for this time. I love you all. And he's a special man. Thank you. Tulava mane whāroa bai fo se mori mau usone mātura ni swafa whāwhitai na sunga te tai to inu whātonu ia ua waida anoa i nei tai o ia marua bai fo sunga a mika manona a wā to sunga whāmi moe bai fo i lau sunga tamato ina ya uno fa'ava no ino lo man ya awan ni tapo ina ya tam faina vai fa ku se mo ni mau ya no de fa to mai ni treina fa titi mo mau ya ai o tego to tele me ya fia faina na to ma nena ya tau fai ya tu fa fine mauso Laulima e fa ku mo na o Laulima e batura na sua fe e de tau mori mauna tara la badea mori mauna na lena mori mauna na soifua ya wa ole ku moni ma wae ne madiu I la ba ai fa fa te am wa te lo ai lo mai sa lo a uti de fa petto te ya ai de ko pa de to te de te le ne ya ina wo vi madua ile fituro na utu si ai de parolo mua fate tau I le ine na uloina na matou feolane na matou wai e toto o tamatai le mo mamua ia mai le ma pe o matou ia e toto sa feia de fatuai ma tia le ai no vai le sia ina tele tupe na tobai na ua o ula ma ua I fitono na utusi ai para mua fa sala lau tu e o le utala para mua na utusi fa tau yana ua mate ia le tukua a iau ma aris ua mate ia le tukua a iau ma aris ya awa ole atare na uva aya mamau I le o langa Laulima leso kasi le mori mau ta ua le ole usu le taine e ia iao le babeao ai fato a fo'i mai ina o tangi a isi ia o nene sa fai e Laulima e usu pō le babea e leo no mātou whanua a poko ne ngau ia e tangata mata utu io e se no ngā o tangi a isi to a fo'i mai me nene na mawhai na utu sia ia wana bala moni ma o te whangatana atu ne anga ua tana whenai de ia mo le uso patu pana sua Mamea whaafitai tere le nei mamanu ma le nei a fia tupu mai e tamari ai mai se le au whaingawe ma pa ia le atua
whaabaro lava o tō tei, ia ina ua o tō fia mōri mawina, ia renei fiafi, e tusa me vana au pa ia le uso, Mamea, ia peiron sina fia, ia whamahon whanfoitina ia tara, whanau tusa me vana au pa ia o mōri maudea, whakakai mōri aranoa, ia solo mai, saukas.
e whaina matou mafuta. O le nā mafuta mai e kuma matou whaanauna matou whaana. E whai matou langfonga, whaaputu ma matou tupe mo matou whaapela. Whaapela mai a, ana tala. E tamo ana ia le whai maino na a inga me tā utu. E whaailoa mai i tamaiti. Whai maino na tala. O le a inga ma losi leo tātou. O na tā utu. O ana meni me whai o tā utu. E whia ai whaailoa mai. Ia matou whaangau. Ia whaapea na matou na tuku mai la whaamela ke na tau ki o matou wō mai ia. Ia lea lawa e aru Laulima. Ia mano lama o pai ai na lei. Alo foi lo. Whai tama whaakito i nei whanau. Whanau uma matou whanau. Ia. Ia Aure Laulima, tele misime, o te whia tala no atu ia, ia o ai Samoa. Ino o malama mai o e New Zealand. Sa no o talinga i o tala, a koe whiua koe o matua. Awa, ai taimina, mo te olua la o mai New Zealand, o soama matua ia mai awa, o le toa o no fai tausi o matua o Ai mai o mai manua. Alo mau tali no fa pe tala sota ma. Na tu foi tala na leave. Kiki ma mi o tala ma. Ai fa pe tala na ba. Na tu foi kan pe vai la ko mani tu pe ta si ai na ai fa fa de la. Ela tu foi a kiki ma mi o tala ya ale o fa no tu nei. I mori mau fo i tu sai fo i ma nai tangata fo i ma wo fo i ma i salato au lotu sa ka pio na otu i ya sa to ala i e tāu ti titi ya o tala na e wo mai ma o ma ya sa kata o mai ya ai no me tia mori mau na tau ya ma to mori mau Oh iya, sabe ya. Isso na água, eu não quero nada. Saya kemudian no, terus kemudian tajat, efort facture de la folie de au phénomène de lecture ni tula, et man mal la fia. Ya le o la vez se encontramos con tula et c'est mon mot beaucoup. Mafutanga foi ma chamane e kaya se venta do tama uma rua dela ana eu mai ani te mio se fu pelo torina mas muito nei ai le ngalo ai a le fai ni torina Inga te folia le fatua i a tano. Tua i a tanga. I olo i a taronga foi au tarvo pel masani i a tatou. Ia a matarona ta pempena foi i a ako foi au pois. Ia mo ia e ratu e piki maua masa o sumotua lea rau pepe baa o rei mori mei o ngano whaanga i aure tama ai pe o waa le ngā sawe piki awa ia sao mea e aru e kai polo ma aso ia ai atonu foi ia au matu leititi a matu mafuta malutuma toina nella tu foi água nesse foi só tu filho tu perfeito foi e aí
Le si foi a wale na o loa ma mafuta foi ma le aina foi le tina le ataru. E ma whanwhanu foi le mātou mafutanga ia so mātou whiolatu foi. Ia o le to ina e tausi ainga ia te le rona rofa le ngata ia mātou whanau. E o rofa ngia ia le to ina le mātou a lawa whanau. E le ia se whanau e le rofa ngia le mātou. Te mani a Laulima. E alu nei vei asu ma whawhau o la whisau o mau whautuina. E mo ia e tamawhai atu mea ne ngā wa mai el matu tamani ia tautua nā lawa le aima. Mea me o waia e matu me tatua inga le ngate i a mei fua e whapia fui am tau. Ne ati a ai whapatei i ta mawhoi. I tele fui a nei teiko tō hua fui o tō whawhini. E tu tusa o mātou whanau i rona rofa. E le ese le monunga le molano e ese e o mātou wārea o ngai sila fia pe o e oso rea ia pale e mua ia le tau tau atu o no ai tina lava le nonga tina ioe nonga tina le a mese fue le teimena whanongo atu toi fo i mai fue le watu foi le naliu foi le fatua ai mau foi le tala wo le toi foi mai foi ia le tamama le muntua ia waru sa o atu whanma ia nana matu o sa o ai asistoina ai pewa fatamara foi ia taita Bawana dia askon no ferohanya. Kalau bilia so to film metua pewa mestala. Ya beha fanga sunu manus. Ya. Mau berlaku no teratu desias siasitoina. Pekaia koe maumei karo o wānu toi o mawhole ano nua nia mawhole I'm sorry there mangaro mai atet o patamanga wholo atiri ai le asisi upuro atari nei la ai tomo faiato a fole mana imale tatua ima nera te ama tu fana ya mese fole na tu fana ia wa ai faftai de nia no de babaya tu persono ele tina totele a oto malanga mai ona tu manatu mai fosa mato tamane ya le ya si tana le rofangia oma oto mesi a mato le mato tu pranga le ngai toina fa pe fora na foyo tano lewe hawa nei le fale de toina a ya kuangi de milioma kana tanga u fale tono no mount e faftai wo ut auto fosto in for non fa pela a to su si otai to auto esto in e faftai iwe le oma e faftai wo tau pefa mo love you so much
Ia ai si katuara utara hapupu atu na sabun mapupu wadia manatua stoina au abiteksi. Ia nai si lafia fuata tu mafutanga ia mantua ia kifa mai ia resipo ngā di siti. Nei masa o lo fuenga de o to inarei funomo i despit. Ai, ke ia rau liu o sau angka. Ia o le vea fuenga po. Oso me kong kapat deran mut sakwa oi. Ai mea ngau laki ngā po. O vini mai longa, o ko mai longa ati fuenga le kopi lima, o mawel pase se hau kama. Ya, mengubia kira no maranga te awa peso fangas mio media tua le ngalo la boy le rofa le boy love you ya partai mania no
ia fisili o te fisili la e a fisili mai a te o te reo o ton tua i lewa lina e no ia o na fisili le o na ofisili le ai tani mai e taro leo ma ua o e no sila fia o mai taro tala anga o mātu a inga mu tautu ma mai fu o penu leo mau umai ma fu pau taru ma ani o kua ia nai i sia ni le uso i ona rofa i a tea a wā o le uso ni tau mofo i tau laifo ave au i ia whena o nofo ai i le tohane o mātutina whaima o mātani ai nofo i tēne mani ia tohane o mātutina ia nāwha ia lewa no ia no ola ia maria ai wako la tamatani leo rau e lama mai a oe e toenu o mai a toe o mai a e luso e nofo o te nofo mani ia ona Ratu lea, ia ai o teimi nā ren whitau e mutau. Teimi nā ren whitau e mutau le ratu e au maiha. Ia, mori mau kuku lea e usu. Ia, ai ia rofania e le atua uso, ia mauso me kwama i le langi o lo tausingoa tu gai tatou. Toi fuam ne, ai e ila kasi. Ia kasi o uso. Family ni. Wow. Tu sama. Mana uso. No. Wow. Leo foi matou foi a foi assim. Ia, ela ai, não só tu lá pensei. Wapu ole uso tua sau malo uroto ua whanau la mona lo mafatia ina uso ua misia
ua toi tiki o na atoa leo e whāsukuna na ua tau sana o mātou mātou ma kāro mai ia isi tā I le no wana se leo whanaurunga te ika ia mai arofa e so se kasi ia I nei fiakina tātou mātou mai arofa I o nā ima e no mori mawina e te leo mori mau I nei a fiafi I le vai asoa ua turata I nā moria e le ma o pasia ai asa I mo bua asia e lo fini ma sia le tai I le e aso Nasa kona ai ona hoine I le asua le asua ma liu deus ta un tomo I haro ta ua o ke I no o whaina hiti mo ni wha maoni la ta ua ma liu deus ai o te iro na o foi mai na ua mono sa o wāne tula tāra Yo mai ua aka mai o oga ai kami te punu a ua tine mai pasta ma iudo la tuwa o se ilo mo no ua sia mai o kusi la tea Yes. Ono i orana hapa o si na ia. Orana tala ia te. Uso. Tau whai. Tau whai tāi. Ia la lona whananoa ai whaftai ua. Maro o ani longa seta marfana ya rofonia mana mana ya ni mate manion fa itu ni boba ai mai se fa ia ai ma rosi pe ma o aute ta mai se foi ai mai sumate ai ma sumate kina wani pa itu lulus kita kemakan dari di baru mamia non apa si ya dia de malu male dia buat di tak belum Algo sebelumnya mana usul kita mana dia makan ya sama kelaba in Warsaw I'm the one from Australia I think this whole week I've been reflecting on what Uncle meant to us in our family. Many of you may know my dad, he's the quiet one. And my uncle, he's the one that got everyone motivated to do stuff, and connected us to our families that we didn't know.
he was the one that I would ask my dad, why lakamaka? And my dad would, I'll get frustrated. Like, come on, Dad. And like, Uncle was the communicator. My dad, like, he wasn't that. And I think that's what we'll be missing in our family a lot, like with the communication and bringing us together. He was the glue in our family, and I think he leaves a big void in our family, especially with us growing up. Like, I didn't know Uncle as, I only refer to Uncle Laulima. That's he's got lots of guys, lots of family ties, but for me, he was Uncle Laulima. He was the one that came to our graduations. He came to our weddings. If I'm winning up with it, if I'm a representation on and you know, the last big event we had was my brother's graduation in March. He was there, and like, he's not going to be here for our next big events. Like, my brother gets married, hopefully, or my sister gets married, hopefully. So yeah, it's going to be the first. It'd be hard for us to like not have him there with us. Like, I know with my cousins, but for us as a family, like a sibling family, I think it will be hard to remember because he did everything for our family. Like, it was always Uncle Laulima, G-VAI, and my dad, but we're, you know, and it's just, you know, I guess it's our time to step up, but we miss you dearly, Uncle, or Memori Main, to our cousins, Noah, Toy, Toa, and Eki, Joy, Salamu, and the boys. They send their love from Melbourne, and also Rico from Brisbane. They wish they could be here, but only Uncle's favorite came, so thank you. Hello everyone, just a short one from me. If there was anything that described Uncle, it's the saying that goes to stand on giants' shoulders, on the shoulders of giants. Everything Uncle did, he was an integral part of it. No matter who you were, especially if you're a male, Uncle was your dad. If you're a female, Uncle was your dad. Everyone respected him, especially me. You could sit with him and you could talk with him about anything for hours, and he always gave sound advice. Just life, him leaving now, life has changed. No matter, even if you weren't his kid, life has changed. Everything we did, Uncle was always there. So like my sister said, he's left a big void. But luckily he left behind my cousins, who all represent an aspect of him that they'll bring forward towards the family. But I just want to say thank you, Uncle. Thank you for the memories that we've had, the lessons that you've left, the laughs that were shared, especially at O'Donnell. You know, looking at O'Donnell, you always thought Uncle. You always expected the class to be parked out front and him sitting in his chair with the sliding door open. So, yeah, nothing but thanks. Thank you for everything, Uncle. Rest in love. Thank you. Ai abatu pega manoi sui e totasi o le ai no sua tawabanga a fele se wala ia ma tai mali e vai sui totasi me ai no la tuafi
Suri tō tasi mai le ainga o whamausili. Ia no whai ule le moni mau tina matua ia lupe taula. Ia mai ale, una tula ia tūreo le sunga ia afterlife. Saunia tātou tālo. Nisi rā muli mau e osu whaalawa mai. Ono ino le maui lawa le nāma whaumea. Ia, tai. Ia se moni mau tu e whai. Ia ai lea mau manu tai. Ia puwai o tuoto atu nā isi o vaenga. E whaasanga e o matai maua e o omai ai lo fisosoati. Lo fisosoati na i o galea le na whai ane lani mani lani. I lift my eyes up unto the hills from where my help comes from. My help comes from the Lord who made heaven and earth. Whataro whatu na sumitu ina whatonu e mesere mamanu o lau paa sumi whawhenai. Ia, morisi fia. Ia, o mātou mai Wellingtone whanau a le lo matua e mua ia ta lele e to i na timaru. Ia mo le sifia ia o Laulima se tu lou ia suafa matai. Sa whaabare i mato grandparents e ta lele ma timaru. Alua e mafutanga peo na tā ua se tasi o tō whine o anti koe mātou ia me vai. Ia o nā malanga mai nea o timaru asuewi nei ia o tangata mua le na o mai New Zealand o Laulima. Ia mo le sila fia pele te le Laulima i le mātou aina. Ia tō tele ia uso matu whawhine whanau mātou grandparents tō se fuhunima lātou ia Laulima. Ia lewa malanga le lon sufa tō toe e nā tinanu tua ia aniva o loo iei Wellingtone tegi nei e le o lava na mānosi o le paau mai ai. Mātou te rei rofo i pe whawhenta u ia aniva. Ia le lau mātou malanga mai ai e whai mātou masui mātou aiva. O le whakatau ki wha Māori na le tatu i nei Aotearoa. Kua hinga te tōtara i te wānui a tani. The tōtara tree has fallen in Tani's great forest. E whātusa e Māori ia le whaitau lea. They believe it's a great tragedy when one of the tōtara trees falls. E manatu whapēnāla mona o nei aso. Mai nei loa le mawhau whau pe whawhenutania. E leo stato loto whinanaro pa ia tātou tua. E mwhai foi ono whaatusa ia Laulima. Ia i se la au mawhala sa o whanga e manu. Sa suru i e mātou mo lanto wha tatala. Ia e meise hoi ia le whautuanga whatamā. Ia peo nau ta ua ia mo manu taimi a le a whauku atu le mātou tala. A vea nei taimi
o moli atu ai whaftai tele le fionga i whaktua le sa tausiani e le Mamea Faumuina Iputau Laulima tele mau whalavelave mua atu ai ia Mamea ma whaktua ia talo a me se voi nai tene pe ona tā ua i moi mau atua na le pa usi whalavelave po i nei i New Zealand po Samoa i whapena lava le fitausia si mātou aiva whanoanoanga tele ma vaenga si mātou tina mutua ia aliwa sa whamoe moeo o Laulima lava e te ua ia pe tanu ia se vane le babalo o le tātou hawhia nei a fiafi e pe ono ta ua ia tātou nono manu i le atua o le fio ngalo i le maua se nofuanga mau le fio i a Mamea Faumuina Iputau Laulima alo whaanga o lau aima o lau Samoa ia o Wellington, Australia, na New Zealand atoa e le mawai mo oil pele. Whai watu le mato mori mau, i se mato pese le ole, so se mato whaalawe lawe la. Ia, na e sina fia peo na mori mau nisi. O tama roe leo manie. Ia, e whaai uale le mato whaalawe lawe. Il pese le tō ai Laulima so se taimi so se mātou whaalawe whai. Ia, le rana tamo whai atu ai mātou au whai pese le mai Wellington. Whamanu lua ta whai e. Ai soso ani mai tātou pese. Ja, nee, ja, I'm sorry. Ai mai mai whenua tina ia noa ia moni e tuaisa mai e tuaisa moni mau po i le umia ona o le maafutanga mai ia mona tata moka e tuaina maa ia kai pēo to maa ai mai e o omo e fosia sa mō pot ainga marato tama marato ainga tupu ainga weo ainga papa ainga mafa ia oma Samoa ia whakrole me ngā tai o le tamāru nei o se tamāe kai tonu e atoa ia ia le o rito mua o tau o skuto
Ai whai kau a tōr kor ni tōr nai ki roa ai a toa i tanata lea. O se tai tai ta tia. O se tai tai toa. O se tai tai i a rota rofa. O se tai tai i a rota maulalu. O āmka upu e rumāna ro o āia ni mātou tanuana e whai. E nofuna whalawa mpāno rongo o ia na umarole whapea mai. Ai āla. Pe a tātou koe. E nā te roa fuafua. Ia te tau o nā iai e rei ase mea e tau tupu e tau am tupu. I whatu o tanata nei. A whai atu le fuwhanga mua e rei ai. Ona oso mai lea ma leisi fuwhanga o lua. A watu lava e rei ai e o mani hie umare ai. A sauma e pokalanga o mali mai fuwhanga o matou. Ona tātou loa lea ni mānaia ma ni mātou hie o na mona. E mangi atu a toa ni roto e o i leo e taimi wha leo ai ka asama loa i e whionga e tukwhia. E māta no whia i wharongongo. Ia o nā tā rofa ua māni liuto o mau o pēma no tau. Ai so se tangata lava e rofa whamaongi sana wō o se isi orona aina. Ia so tsori muni pai e. Ea nei li pai mo whia. Mea sau ku vai e to inale. Lea o sau ma pa soa mai. Pa tai ka vai atu reo tātou te ima to ina maa o. To inale sa la oma ni ote o to maa sao e aina le whenga. Te wai ni teru le kofi. Te mantua ala na aua. Pa mai tātou. Tangata olai mea no nō. Tātou no nō mai mea tua, mea uma o tātou olai. Ia o a fōi ni o tau whanolo mo sou tau langona i mea tupu mai sa moa i mea whioanga. Ia oto te koi, se o so e fua lea tua. Ia le se ai lea tua tangata leanga e tūna tangata le nei e pēo le noa iari. A tono o le ao ngāne ia la tupu nei i tau sa whau lea tāma masi. Ia se koe sila toa. Whai mai a rofa. Lea ma pe whai a ale whai muni. O le mau lea Thessaloniki na tēti. A mai po o le whātua tua. Po o lo whāmoe mai. Ai ale ai so rofa. Wa ni ao ngāme a mau tan. Lea ta hoka ai da usole. O ia sa whai ma tai po presidente o mātou matara mātou ai ma sa le tuafi frema. Sa ofi fia fo o te ramo sosani i luso. Ia nei tele na nei tele fo ia o onga lei na o moa mai ia. Ai whawhetai. Wānu. O te ramona lava ma tanga e le nuta ai. Ia le o whārongo nei ia mo moli la o whamaa i whapea ia. Ai anau. Ia o le tua ai. Toi mahosi le audea mai anau. Palau atu. Ki o ainga ma no. Mai se tātou pese o pese ale ato ina le te a o ama to me kwa. Na o ai mita na o ai usu ka mai i molo tina. O mai la si tātou. O uma o me ma fa lo nava o familia le tua. O ono familia le tua ka fa o se ku vino o se ko i la tau e fa pa ko. Ia o o marosi ka tino. Oa mano de tua. Oa na mano. Vai. Ele foi aí na Bahia, lá se o mar que se vê.
Malun Sifua. Kumali Limtoa. Mauma wai au peno tau. Amuia whanu noa. Awai whama whanwhanaina i lato. Numuono whawhiroa i atu lau suma tai tāke. Pāpea le nofua whawhanaina. Maro se fua, maro le lani mama. Ona olo tōrua, olo iai lumo le lisio la mau. No whapea sana e amatatu ma lana mo le mau. O whapea mo loto sifia. O teimarie le vai. O le tamarea a la o la ai. Mo tō sifia i la tō e lo sifia. Mai le la whanga tōka spi. Ia, o le atu e pia teia, tau whamatala le dei, mai le amatanga se iau me liasa, e lana whtanga me tuina lea. Ia, usi whafo. Good evening, everybody. I wasn't expecting to speak tonight, but I need to do it for my brother, for Carlo, and the kids. I went to see him in hospital, and I thought, he's been in hospital a few weeks now, and everyone was telling me it was pneumonia, and so I thought, he's going to get better. So we said a prayer, and then people were waiting to come in, so I didn't spend very long with him. But he told me, and I remember what he said to me, and he said, and he started our mafukanga, our Mamea mafukanga, and it wasn't just our immediate family. He brought all our family's lines from the next level together. And I'm not going to say anything about how great a man he was, because everybody said it. But my relationship with him was a love-hate relationship. He would ring me all hours of the night and at work just to see what I was doing, or else I knew somebody had passed away. So he pushed me to learn my culture, my family, and embrace them. And even though we were at loggerheads a lot, I would always do what he would say. So when I left,
he said to me to look after our family, and I said to him, "Awe te vai no oe, vai whakako." And on the night he passed, I missed him. And I always remember Talo said to me, "Don't ever forget the teachings, the advice he has given me." And to my brother, I will do my best to carry on. We're not going to give up on everything, and we're going to do everything that you wanted us to do. And Talo, every time he rang me, he was on speakerphone, and Talo's in the background. So she heard everything, and I heard him whispering to him, because she always had to pass up on him. But I love you, Talo, and the girls. And our family just has a little song for you. And thank you to all the ministers for allowing us tonight. Thank you. Ia nau tu whawhonga i le mori mauna le mahi le vai. Ona e leo ia le ngō le mawhatanga e pene le loto le matutamare. Mawhatanga matore tumai o tawhai. Le rāpe marātu le suma le whairatusi. Ia ma le na koe usuma besi. Ia le whapesi le no whamai usuma o pesko kene. Le la ia. Te o whaihua, ia, o Dios. Manuel Mastana. See
tua mea oe, e swafo Yesu, amen. Salamo mata upumo moa sayo ile to o fai upumo moa ma le lua o le tala anga na so fuanga o la win ma tu swafa ale fai upu tolu o fua ia na wena o lo ia tongi ai mo mua na mo moria to de na fa tai sunga ya mamea na matu maftanga na matu ainga e lava upu e whamatala ai. Mo whanongononga le moni mau. O se tangata, o si ainga i le ainga o lato. O te whai atu. O le awha o le malosi, o le sunga i a whamui le Mamea. Sa avatu tō ainga. O lona ola atoa, na whoa i mai i a tawa. Iene ma whoanga, se tewi ko sila fia. I fua o ngā wenga a te sunga ia whamui tono matu ainga. O ia sa whaina toko manga o hao nei. I sa tono matu ainga. O ia o le tasi puku toa o le amatanga o matu ainga. A hao le tamato ma whatanga ma sunga whamui bai atu. A whina o whamui o le sao. Me o alunga e sa alama. A whina o se se. Ai o se tangata e whautua le lei, ma se tangata o te le no whaiona whamatala na winga. O le mata no fia na mato a inga ma maftanga, to tele o uso, o tuangana o talo, sa whaile ina ia ao o talo. Ia tala whatetai, e whaino mori mau i le tātou maftanga. O le sunga le tatai, ia po niu o Faumui matalo sa la fa o ngai na mai fa o ngai nei uma i wa o nga po niu na ave sa moe matumatua le na mai maria sa fa na luenga ia mo i malua i mai malua la to e fo e mai nei fa e poi po ai ma bala wina ai le kalesia le o le sili e ola pena na luenga a sunga ia Faumui matala yo la ta una le e tono matai e mo ma ola na ma to ai faftai o le sunga ia Faumui o le famaniana le se me alofa le tua i tono ma to ai e tomani o na finanga le foi pe o tō maua ma mai usina. O le soifuanga a toa sunga e a Faumui. O le karesia ki ai si ne toni. Le sunga e a pelu tuai
o la tau umaia na mateina na ngā ruenga i te ekalesia i mai Newtone sa i o lawa i na tau mai Faumui ia ma maua na ava pa tui po i atalo ia se tasi o mafutala lea sa sawa along soifua nga nue o te tonu lawa i Newtone pa tasi male au talavou sa whaina tai au talavou i aso tele ia masalo na ua halalu na ngā luenga ua tupu maona ia sa iai ni whimengalo i ato nei ua tele mātou i tai Newtone sa i me i fo i whafanganisi a ngālo whia maua le ngālo le tua o le ala lea na to i se a mai nā tō ma whaatūle pepeleani Samoa i Hillsborough Road o sa ta ua say look i a lo ta ia le sunga i Amika o i la tō ia le whapea no exorcistu la no mai o fia mau a ngano nisi o ki whaolaina le ala lea sa mātou ngālu e pēr. Faumui e le ngālu au ngālu. I le lama mātou opo te tongia lo sila le tua le tarata mana. Mātou te whapea i fuai e le ai au whaina. Fonga tūlanga o mātou tātou la inga i uso me tū whawhine. Ia lo fangira i tua whaina mana. Sa ungia le tua, so no fuana. O luku pa ia o umana sa ungia le tātou tua. O e tai toni a te. Ia soi fuama ia na nuia fo le tātou whaotonga. Ia soi fuano Iesu. E tūlai ma le awa, I luma o le me whapatotonga manu. O sina moli mau, ma le mato tula e le ina. Le Mamea, Laulima Mamea. Whawhitai lo sunga I le taitai o le nei ala no auru. E talio ai puapue ni isala I le ngana o na awe wale ina lea o lo tanata. Whaamani atu o lo mori mau o la whaaperatania o lo whaaloa lawa. Talofa lawa and greetings. My name is Lupe and I am Laulima Iputau's niece and daughter. And I am the favorite niece and daughter on Talosanga's side. I used to live with the Mameas, and during my school years, when I was attending the best school in the whole of New Zealand, called Auckland Girls Grammar, and like Laulima would say in his American accent, you know. And as Eki and Anoa was questioning about where their dad was giving their money, is wondering where he was getting all those $20 and that was to me. Growing up with the Mameas was like we're in a movie called Sound of Music. He was the male version of Maria, and he was also the captain. When Uncle used to call us to do a fi'au, he didn't call by our names and that. Now if you watch the movie, the captain would use his whistle to blow, to call out the children. But Laulima didn't call also. He would do this, Tulolawa. That was a sign, and then we were looking at each other. Second time he would do it again. This time we're like, you go, no you go. And now I can be like, you go. Third time, both looking at me, you go, because then we don't get into trouble. Uncle was just like the Maria character. He loved to sing. And one of my fonder memories was when he always used to sing the song from Five Stars, My Sweetheart.
That's where I became a fan of the 5-star band. This man could sing any parts of our church activities. I think that's where Anawa, Toi, okay, maybe Eki, yeah, got the talent. Sorry, Tom. There are so many memories I could go on about this man, but the time is short. Memorial Pain, they built us another church up there. You can do a whaliiku now with my dad. And watch over us, please. Before I finish my Laulima, I'd like to call upon those who all used to live with Uncle Laulima, and all those who used to live there will come over during the school holidays and come up, and we'll just finish up with a song, please. Quickly, I can see you, so before I call your names.
se lava, mana sa mo potu, ta arufa lava. Te fia whai o atu o rei tangata. O ino se uma, tau ma leo ka ina ta mai, e kunu whai tonu. A mea o whai nasui o mato aina mai tangatini. Le nua o to aia esa. O le nua i ele au naka pi maro si wanu tau sapi i isi maro. A mea i a lau leo vai, ka tau wa e whai nasui o mato aina mai tangatini. No mori atu e se mato o ala whaakitai tere ni mato tamara. Ia ni mai mea. E wala awa e loti maura o hima. Ke mea te wala awa sa tau ngana i ara o hima e nono wapati so ina ia. So mulo ka sulo o ngawa i nono fia. A yenga whanua noa. Ko le anula. La mera tupu i mato a hina o te tari tonu. Tumo pere a mana i atu i ana hatu. O te whawhetai a te oe ta maa lua o ina. Ma taimina e whaarawa na ina. So se whaarawe lawa i tupu i lua tanti. E te susu atu. E te alatu. Maa whana no mona. Tera mori wau i mato ka tato aina mai ni lua tanti ni moe. O oe se tamata toa. O oe se tamata whauwhaude aina whaide rei. Tāru whai si ma tatu ai. Ai whapitoa mato whawhitai. Tinai a tawasama. Whawhitai tawasama. Mai whāna whawhitai sausi matai. Whawhitai whai ai na rere. O te tinai a tawasama. A latu ne tamai ai Iputau. Kone Mamea Faumuina Iputau. E latu koe mano whaitua. Ese ma nei, senata, ai fia foi se atina. Você matou a e to tera matou a boa a facasa. Na to te sila fia mai foi a facasa. E tamata. E fa kerta me foi e ela to sila vai lungo le life. Leva a mana ia na to matou a leva. On behalf of our family in Dunedin, there's a big deep sorrow. But we know that when we truly love deeply, we also must sorrow deeply as well, because the two are joined together. This man here brought our families together. He was always there. Whenever our parents passed away, he was there. My sister and my daughters, when my mom passed away, when my dad passed away, he became my dad. He became our dad on earth. And now he's gone. I'm now going to look at my other uncles who's going to replace our dad on earth. We want to say a big thank you. But before I do, I just want to share some moments of wisdom that Uncle would share with us. So we got to realize, the one time I stayed with him, I realized that no matter what time in the evening, they can't go to sleep unless they've had a debrief as a family. And sometimes those debriefs don't end till 2 in the morning. So as I'm sitting there wondering, when am I going to go to sleep, I sit through these debriefs. So I shared this with our family in Dunedin, that Uncle loves to talk, he loves to debrief. But because I haven't been able to make the Olympics training, I was always the last one to leave the couch. So I got stuck with listening to Uncle, but it was the most precious times. One of the learnings Uncle says to me is, Tautara, you must learn to use your culture to evangelize the Lord, because he made you a Samoan, nothing else. That's stuck in my head. And further on down the track, he says to me, Tautara, you have to share your other world. It's not yours to hold. You go and share it to the world, and that's what I do now. I share it to the world. The last one, because he has a special place in his heart for my husband. The last one he says to me is, Tala, I love racial to work. O wa o whānau weis. Tanata e wheme te tumula aina nei, I love racial to work. I always treasure and believe that this man held a whole wisdom of knowledge for our family. In Christchurch and in our family in Australia. We will miss you deeply, Uncle. You had a saying, no muck around, but in Dunedin you added an extra line. No muck around, no regrets.
So we hold that in our hearts to this day. We've heard testimonies during the week of an Uber driver, of the cricket ABCD team. And Uncle, you were a netball coach. And I've just heard that. You were our life coach and our Samoan family coach. Uncle, whaiwa Yesus se o haina le roi tansin whamangaru marato. Ai sauia le ea, alu na whilemu, o te ilo e fia, o e whaio ai na roi tai, tāro whai, amu ia lama o e Uncle, tinai a tāru sawa na no whai, tātou roto stele, whapea fo ele pa ira tātou aina na roi, tātou roto stele. Tumo pere whamanuia le tue la whainga me pa ia le tue whapea fo ele mabano kotu. Ono Yesu, foi fua. Tātou i fo matakaro i le tue. Lo mātou a tō pari ai. Koe lavo le a kua ora o fui koe na kua a mejo. Ora o fui ona tau sia leo, a o foi o mātou whare. A kutai i loa lofa. Lofa maoni. I nei a tia. I a whanakoko tu mai. A ine na lua. A whai ngā rui. Sa mō kotu. Mātou te mori mawina, sau ninga whae a ingon mātou te mānei. Rau o ona, sa vema taita, au leo e kule para a. Sau hia, whamaro, a kai, te ngā rue, nea li I eru mātou. Na e euro whamaro, na e euro roka, o siri ese lava oi. O wa koe lavo le tu e te iai me umai, e te marosi me umai, o e koe e te sina fia me umai. Mātou whakatai lea fiaf, o si tala leo malie ma leo tele, tala ana o mātou te mane, o mori mau o sa mua mwhete lai ai, o whaasoa mai o soi fua o ono lau kore. Whakatai tele tama, moni lawa. O we o mali liu toa, o mau o pēno le toa. O ia lava o le toa, sa vema tai tonu a aina, sa mwhaina ia wha mau koku a aina, sa ia mwhaina tau sia a aina, sa ia te ia le lofu, sa ia te ia le ono sa. Sa ia la mona ki ngā mapitau o leo lama, ai sa ia te ia la o fio, sa wha moe ia te oea, mai wha moe nā te mo whaia me umai o wha marosi mai ia te. Wha whitai ta maa, wha whitai tala maa li, wha tala maa nei o tala nei, o i soi fua o mori mawino rau ono. Wha tō ki wha whitai fo I rau fio no tinari a tāusa. Wha pēo whana. O o tu atu o ska maari le, o ka oto mai ai, na tu vai mai ai se tinale lei, ma se anale lei. O mātou ki inga e fōi ati. O wa koe lava le tu e o leo mla, te a fua mai me uma i ati. I le esi mea mātou tu mai me mātou le neina mla, mātou tu e fōi e lava I le esi mea. Ai whapitai o tu o mātou tu māne, a o oma le nei ma whatai ta inga le nei. Ina ia mātou sori tu vai, mātou muri ai, a mātou maua pia le ola mai mātos. Lea I eru mātou tu, mātou te taru rau, o afu fuanga ma, pa manuenga o tutoe o kaso mātou tu mai runga fungai e, mātou rafu aki a te. Soa soani mai, pa tasi mai o enu mātou tu. O afu I mana whae tunu, I mea le atoa kusa ngana o ngana o soi fua maona I mea la, ka moe mori, pa maa awe I te. O mātou kutaru le li e le whakuroi mātou mafutaru. Le se taini ma se kupo mātou tau mamaya, mātou tue foi atu, e tuai tai tai le soi fua rono,
Kau tani sia mo tumata o whainga wena mai mātou. Ia mātou au rio mātou ainga. Tai au ena le tua, mātou koe. Whatasi mai, le asu wato whaina mo whamamam hule mātou tama. Ni koi atu rāwau di ina i hati oa. Ina mātou staru hea, nisi o mātou mana. Mātou taro e rofo, whatasi mai mo mātou. E tu mai mātou mo umaro na mia. Oi le tua tu mama, le tua iaro, ma le tua le rampa i. Le o e whawau, andi. Atu pese se lau fasu fa. Se lau fasu fa pese. Yeah.
tula ia ma le awa ma le whaarolo tele I nei ko I mamata. E ale au le whaarolongo o wao siona nei. O le ale mapfo. O wao Yerusalema le ai pa ia. E le ia lo leo whakawa. E whai mo whonga anga a inga na rua. Aolo mo ngata. Tau wha leo se whamatalanga le nei e fiata. Tau mori mori le ngana whakatai. Whakatai atu le sunga te ta. Le sunga le tuina whatonu. A mai se o wha. Whakatai atu mo opu whala I au. Opu whamawhana whana. Mo moni ale. Ka mama ka whao. Ia e whanau noa. A wae whamawhana whana ina I lato. Warango mai kino le. Pai mai o le upo le ola. Ma upo le rofa tu noa. Tauna I aro kongia. E le kua pule te keli. Tulu I atiri le. Tamau aima whairama. Wāra whenga iei ma ngā wena whita. Ia maura o tō whawhaia. A whenai ma ngā wena. Te paia. Tūpu mai. Te po Samoa na poto. Le nea fiat. Mori mawina. Sami ngā mata le whionga I Mamea. O mawarunga le neasu. O mata mau fia le neasu. O mātou la mona ina fia I o mātou loto no whanau I moe. Ono o mawhana whanau loto whatasi moe mātou. Whawhitai a ki mai, whawhitai mali mai. Ai ele tautununga I whapea. Au sunga I taikai, maro o wha. Ma pa ia wa whian poto le nea fiat. A mai a saunima nei. Tātou mapu atu le le pōru, rotu aoi nei, nā, o le a maua ai se, pasiri ma maros, ono o vela koe whara, o leba koe le asu. For the sake of our friends who can't understand, all this is blah, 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 blah. We respectfully invite you to be with us next door. Have a cup of tea. And after that, ka ti te anu a popo. Yo, me a mama whaoa. Whawhai atu I e sa noa e mori maua lea whiawhi. Ai whamarurua te ko inisi sa whia mori maua. Tātou te whia mori maua umalapa. Ia e whai te tenga ono o Saurana wrapta I ngā leo whisa sui fua maroroina. Ai whai te lawa o nea whiawhi. Whai sunga whai sunga mika, te wai ma a alawhau. Whai moni whai le tātou I nei. Nā ua sila whia le aso Koreile pe awia. Le tula e sifuru ia o te sauninga leo le tamā. E whai mai lawa I le manmau nei. O le asforei le lo tai au. Te o mao mai sisi tai au. Nā tātou whai ui e tātou. Whao aina pēa la mātou whalongo. E ala I mori mau. I mea rofa whale ngana lau fio. Sa e fo ina I a Mamea. O seo so le leilea mo mātou o roto toi pēa. Nei o mātou whao ngā ma whao au. Whai mawi ingo o lau fio. Tulo ina talo o whanau e a inga mo mātou umalawa. I wha mai senga a lau fio te mā. Whala mātou ta ape ma tuua. Tulo ina I mātou e roa rofa tu noa le tua. Nea leo Yesu Kristo ro mātou whaola. Ia mawhutaina pēa I mātou e ro ngara pa ia.
Nei a fiafi masa uma e o le whakavau lava. Amen. Tony, atul pusole, to ina lalo i ko. Moni. Hi.
savili I le tafao. O le ai, ua e se le ova. Male mala e pa e pei o le kiona. Foi ter massa nyai. Masanyai.
Noi
Anganga pa ia lo fa amoe e fa atonu oe io kuala uma o lo walo fa tamaya o mai o lei uma ya sapanga tuma tawio uma e fo apoina o mea uma i le langi ma le lalo langi le lau ele o vai ma le sami ma mea uma uai ai o lau o tino le tuku o tuku o le atu e sili sili lava oe le tamale alo male anganga Maria e machatia oe na e foa foina o mea uma i le langi ma le lalo langi le lau ele o vai ma le sami ma mea uma uai ai o lau o pio le tuku o tuku o le atu e sili sili lava oe le tamale alo male anganga Maria e machatia oe
G-VAI Faumuina Iputau.
Vâng, thì em có một ngã. Nhà nó còn đây. Đi mà để ta làm. Ya. Kalau pendatang apa? Yo ya. Yo ya. Đây con nhá. Quá để ta làm. Ơi. Quá. Now I better say, I am now when we see one about. The Leo Diamane, that I will be today. The Leo Aya, one. Tu chamava, para o Paulo, na. DNA is more than wider. Ko
mau lalu rumah dia mau dia. Oh pang lo. Dia mau dia buat kok. Dia udah kan mau dia. Mau dia mau bak dia kok. Rela. Orang mau kau ya. Kau ada kok. Lagi. Kau aku marah kalau dia sih bukan lagi. Dia wajib lama kadang. Aku pakai. Kan. Dia buat. Kan lama dekat. Ada nombor. Atau mesej pulang aja dia. Alah, aku putar kan. Lagi. Dari umrah lah. Oleh untuk bayar berapa? Ya, lau sunga koi ngal kai songi ngal sunga poniu, ngopeng ko fako, yang ngasih mialo ko fako ba. Ya. Sunga le, pakengai ngai amika. Ya lo fako ba, ai ngrua, ora ngaf. Ya, sunga ya fakta Yohane. Mai no ao fa mole. Fa kai la mo mole ku folo mai. Sa o le ya ka tiro me sa o la sun. O ka ko ngale ko ko do ni ka ya. No so male, pe ka ko inga ya fatalai. Ya, si me alo fa ko ba ai no lua. Ya, supaya la pa. Ya, liga makai ko ka kapo uniu na ngala so umar ka ma pensio ke ke ho pa ke fa piku mo ya kas suma mamea ya singa me alo pa ka wa ya suma pa fa koko ya vai caminhar no smart foi no me alo ya suma ya tuai pa kaile sumai makalamai au mau mai ke yas ya pai au marolo ya rima ya ya o fio mai ya ka kompoinga ika ke pepe ia pe au ele mo na mano oi yo mai peso foi ya ka me aro ko pa ba ya ole tira porque ole me aro ko le mo scapio su mai pa pe ngai ngalo ya ole ma ka puni pe me ko ka ni le buat mai me mai la pa ka ma ko Samante ya
kai tu so mai ke le ya no mai ya le ngal fa pe ke le mu ko ala ko ele so ko Yan ya, berkuah marah. Ya, berkuah. Berkuah dia. Masuk. Ya, baru. Ya, berkuah yang ini, Pak. Baru kali. Ya, berkuah yang apa? Berkuah yang mana? Bawaan media saus pelama ya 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 ni ngano ya mo ya tiap suah kembali orang boleh ngasih dia woi ya kamu
sia tuai au awa ualata ole taimi ole ai li ai ole pu e no fatu ai Yesu mana angenu o Yesu lo tau tai o tele solo bule